Buenos días, hoy el neumático La Negrilla nos ha visitado este Opel Insignia que por lo visto tenía un ruido al frenar, sonaba un poco brusco y hemos diagnosticado que el disco se ha recalentado. Si veis, podéis apreciar, estos churretes negros es porque el disco se calienta. ¿Por qué? Porque la pastilla, si lo veis bien, está en muy mal estado, ¿vale? Ha llegado a rozar ahí el disco y hemos procedido después del diagnóstico a sustituir los discos de las pastillas, como podéis ver. Siempre todo de buena calidad.